De Sainte Catherine de Sienne, deuxième partie, de l'obéissance, chapitre 2. Comment l'obéissance est une clé qui ouvre le ciel, de la nécessité de porter toujours cette clé attachée à la ceinture, ses qualités. Après t'avoir expliqué où se trouve l'obéissance, d'où elle vient, quelle est sa compagne et qui la nourrit, je te parlerai maintenant des obéissants et des désobéissants, de l'obéissance commune et de l'obéissance particulière, je veux dire de l'obéissance aux préceptes et de l'obéissance aux conseils. Toute votre foi est fondée sur l'obéissance, et c'est par l'obéissance que vous prouvez que vous êtes fidèles. À tous, sans exception, ma vérité a imposé les commandements de la loi, dont le principal est de m'aimer, moi, par-dessus toute chose, et le prochain comme vous-même. Ce précepte est si étroitement lié à tous les autres qu'on ne saurait observer l'un sans les observer tous, ni négliger l'un sans les enfreindre tous. Qui garde le premier, garde tous les autres. Il est fidèle à moi et au prochain. Il m'aime, moi, et demeure dans l'amour de ma créature. Par là même, il est obéissant. Il se soumet lui-même au commandement de la loi et aux créatures à cause de moi, supportant avec humilité et patience toutes les peines et les injures qui lui peuvent venir du prochain. Telle est encore l'excellence de l'obéissance, que c'est par elle que vous recevez la grâce, comme c'est la désobéissance qui vous a communiqué la mort. Mais il ne suffirait pas qu'elle se fût trouvée seulement dans mon verbe, il faut aussi que vous la pratiquiez vous-même. Je te l'ai déjà dit, elle est une clé qui ouvre le ciel, et cette clé, il l'a confiée aux mains de son vicaire. Ce vicaire la remet à chacun de vous, lorsque dans la réception du baptême, vous vous engagez à renoncer aux démons, au monde, à ses pompes, à ses plaisirs. Par cette promesse de soumission, chacun reçoit la clé de l'obéissance, chacun la possède pour son propre usage, et c'est la même clé que celle de mon verbe. Si l'homme ne se laisse pas conduire par la lumière de la foi et par la main de l'amour pour ouvrir avec cette clé la porte du ciel, jamais il n'entrera dedans, bien que mon verbe en ait déjà ouvert la porte. Je vous ai créé sans vous, mais je ne vous sauverai pas sans vous. Il vous faut donc porter à la main cette clé. Il ne faut pas rester assis, il faut marcher. En avant, par le chemin ouvert par ma vérité et debout. Quittez ces choses finies où votre cœur se pose. Plus de ces hommes insensés qui suivent le vieil homme, leur premier père, et jettent dans la fange de l'impureté la clé de l'obéissance, après l'avoir couverte de la rouille de l'amour-propre et l'avoir faussée sous le marteau de l'orgueil. Le Verbe est venu, mon Fils unique. Il a pris lui-même en main cette clé de l'obéissance, il l'a purifiée dans le feu de la divine charité, il l'a retirée de la boue pour la laver dans son sang. Il l'a redressée avec le glaive de la justice, quand sur l'enclume de son corps, il répara vos iniquités. Il a si bien forgé désormais que, quelque accident que l'homme lui fasse volontairement subir, l'homme le peut réparer lui-même par son libre arbitre, avec le secours de ma grâce, en se servant des mêmes instruments. Ô homme aveugle et 2 fois aveugle, tu vois bien que cette clé de l'obéissance, tu l'as faussée, et tu ne te soucies pas de la réparer. La désobéissance a fermé le ciel. Crois-tu donc que c'est elle qui te l'ouvrira? L'orgueil en a été précipité. Penses-tu que c'est lui qui l'emportera d'assaut? Tu portes un vêtement déchiré et malpropre et tu te flattes d'être admis au festin de noces. Tu t'es assis, tu croupis dans les liens du péché mortel et tu prétends arriver sans clé à ouvrir la porte du cénacle. Non, ne t'imagine pas cela, ce serait une illusion décevante. Il faut rompre tes entraves, il faut sortir du péché mortel par la sainte confession, accompagnée de la contrition du cœur, de la satisfaction et du ferme propos de ne plus m'offenser.
Tu te déferas alors de l'abyssal lait qui te souille, et revêtu de la robe nuptiale, tu pourras courir à la lumière de la foi jusqu'à cette porte. Avec l'obéissance, tu auras en main la clé qui te permettra de l'ouvrir. Pour ne pas la perdre, attache-la, mais y un cordon à cette clé, le cordon de l'abnégation, du mépris de toi-même et du monde. Par ce lien, fixe-la à ma volonté, à moi ton Créateur, puis que cette volonté soit comme une ceinture qui t'en serre toujours. Ainsi, tu ne la perdras jamais. Nombreux sont ceux, sache-le bien, qui ont commencé par se munir de cette clé de l'obéissance, après que la lumière de la foi leur eut fait voir que sans elle, ils ne peuvent échapper à la damnation éternelle, mais ils la portent à la main sans ceinture et sans cordon pour l'y attacher. C'est-à-dire qu'ils ne se sont pas revêtus parfaitement de mon bon plaisir. Ils se complaisent encore en eux-mêmes. Ils ne se sont pas procuré le cordon de l'abnégation, ils ne se soucient pas d'être comptés pour rien, ils attachent trop de prix aux louanges des hommes. Ceux-là sont tout près d'égarer la clé, pour peu qu'il leur arrive quelque peine ou quelque tribulation un peu plus forte, soit de corps, soit d'esprit. S'ils n'y prennent garde, maintes fois, la main du saint désir se relâchera de son étreinte et ils la perdront. En vérité, elle est moins perdue qu'égarée, car il est en leur pouvoir de la retrouver s'ils le veulent, tant qu'ils vivent. Mais s'ils ne le veulent, ils ne la retrouveront jamais. Qui leur fera connaître qu'ils l'ont égarée ? L'impatience. Car patience et obéissance sont inséparables. Qui n'est pas patient a par là même la preuve que l'obéissance n'habite pas dans son âme. Oh, combien douce et glorieuse cette vertu qui enferme en elle toutes les vertus. Elle a été conçue et enfantée par la charité. Sur elle est établie la pierre de la très sainte foi. Elle est une reine. Celui qui l'épouse est à l'abri de tous les maux. Elle apporte avec elle la paix et la tranquillité. Contre elle viennent se briser tous les flots d'une mer en courroux. Elle est le centre même de l'âme qu'aucune tempête ne peut atteindre. Contre les injures, celui qui la possède n'a jamais de haine. Il veut obéir et il sait qu'il est une loi de pardon. Les privations ne lui causent nulle affliction, car l'obéissance lui a appris à ne désirer que moi seul, qui puis, si je le veux, réaliser tous ses désirs en même temps qu'elle l'a dépouillé des richesses du monde. Ainsi, en toute chose qu'il serait trop long d'énumérer, il trouve paix et tranquillité pour avoir élu pour épouse la reine obéissance que j'ai comparée à une clé. Ô obéissance qui accomplit la traversée sans peine et arrive sans péril au port du salut. Tu te conformes au Verbe, mon Fils unique. Tu prends passage sur la barque de la très sainte croix, prête à tout souffrir plutôt que de t'écarter de l'obéissance du Verbe et d'enfreindre sa doctrine. De la très sainte croix, tu as fait une table où tu te nourris des âmes, inébranlable dans l'amour du prochain. Toute pénétrée d'humilité, tu n'as point de convoitise du bien d'autrui en dehors de ma volonté. Tu es toute droite sans aucun détour. Tu fais le cœur loyal, sans feinte aucune, à l'amour généreux, exempt de tout calcul. Tu es une aurore qui annonce la lumière du divin amour. Tu es un soleil qui échauffe, parce que sans cesse tu es embrasé de la charité. C'est toi qui fais germer la terre, car par toi, tous les organes du corps, toutes les facultés de l'âme produisent des fruits de vie, pour elle-même et pour le prochain. Tu es toute charmante parce que jamais la colère ne trouble ton visage. Il conserve inaltérable la sérénité de la force et la grâce que répand l'aimable patience. Comme ta longue persévérance te fait grande, si grande que tu vas de la terre au ciel, puisque c'est par toi et par toi seul qu'on ne peut t'ouvrir. Tu es une perle cachée, méconnue, piétinée par le monde, et tu es la première à te mépriser toi-même et à te mettre sous les pieds de tous. Si haute pourtant est ta puissance que nul ne te peut commander. Tu es affranchi de la mortelle servitude de la sensualité
qui ravalait ta dignité. En tuant cet ennemi par la haine et le mépris de la volonté propre, tu as reconquis ta liberté.